Inn ariv 7 er tanto, ler pou biltin an kreol. Anou get ansam bann tit ki finn dominn laktialite azordi. Ni Premie Minis, ni kit manb so biro finn gagn kontak avek enn tiers parti pou koz lor trafik internet dan Moris. Se seki sef gouvernman, Pravind Jugnauth, finn dir azordi dan Parlman. Li ti ape reponn a Private Notice Question lider lopozision. Touzour dan Parlman, Speaker Sorodjde Phokeer finn dimann plizier manb lopozision kit Parlman tanporerman akoz zot finn al kont prosedir. PMQT dan Lasanble Nasional ti akse azordi lor non-peyman fre medikal ansien Premie Minis dan Lenn. Osi dan laktialite sa mardi la, dife finn pran yer aswar dan Kazern Santral. Avek sa, se enn paz zistwar nou pei ki finn brile. Ek laba lot kote nou bann frontier, sis dimoun finn perdi lavi dan enn fiziyad dan Chicago, alor ki zot ti ape selebre fet nasional. Madam, misie, bonswar. Premie Minis finn kategorik azordi dan Parlman. Li finn dir ki ni li, ni okenn lezot manb so biro napa finn koz avek bann parti deor an seki konsern instalasion ouswa itilizasion bann lekipman ki permet intersepsion, sirveyans ouswa anrezistreman trafik internet. Pravind Jugnauth ti ape reponn Private Notice Question lider lopozision azordi gramatin. Li finn dir ki Moris enn leta souvrin ek demokratik ek ki gouvernman napa finn fer nanye ni pou fer kiksoz ki napa respekte bann drwa fondamantal bann sitwayin. To ask the Honourable Prime Minister whether he will state if he, the Secretary to Cabinet, or anyone acting on behalf of government has had any discussions or agreement with any foreign party and/or telecommunication operator in connection with the installation or use of equipment to enable sniffing, interception, monitoring or recording of internet traffic to and from Mauritius and/or countries in the region. Mr Speaker, sir, let me begin my reply by stating categorically that neither myself nor any official of my office has, acting on behalf of government, had any discussion or agreement with any foreign party and/or telecommunication operator in connection with the installation or use of equipment to enable sniffing, interception, monitoring or recording of internet traffic to and from Mauritius and/or countries in the region. Mr Speaker, sir, I wish to point out that Mauritius sources content from the internet via its submarine cables network system. The area is secured by the Special Mobile Force and manned by Mauritius Telecom staff. In regard to the other two landing stations at Terre Rouge and Arsenal, they are secured respectively by MT and Emtel private security personnel. I wish to state in the most unequivocal terms that there has been at no point in time any installation or any attempt by my office to install whatsoever equipment at any of these landing stations to enable sniffing, interception, monitoring or recording of internet traffic to and from Mauritius. I am taking this opportunity to reaffirm and reassure the House and the population that Mauritius, being a sovereign democratic state where the rule of law prevails, this government has not done and shall not do anything to infringe upon the fundamental rights of our citizens and act against our national security and our sovereignty. Trans PNQ finn marke par expilsion bann manb lopozision apre bann vif esanz ant zot ek Speaker Lasanble Nasional. Sorodjde Phokeer finn dir ki dapre bann standing orders, lider lopozision pa ti pou kapav insiste lor PNQ apre repons Premie Minis. Apre repons Premie Minis a Private Notice Question, Speaker Lasanble Nasional finn dir ki dapre Standing Orders, lider lopozision pa pou kapav insiste lor sa kestion la, parski Pravind Jugnauth ti finn deza reponn. According to Standing Order 25(5), you are not allowed to insist upon the question in light of the answer of the Honourable Prime Minister on the basis of the wording of the private notice question. These are the wordings of your private question. And you will see that you are condemned. You can't ask any question. The Prime Minister has already answered no. Sa deklarasion Sooroojdev Phokeer la finn kree bann protestasion de lapar bann lopozision. Prezidan Lasanble Nasional finn par laswit demann a depite Gungapersad kit lemisikl. Depite Bhagwan ek Anquetil ek osi lider lopozision finn mem. You don't have to name me. The whole world knows my name. My name is Rajesh Bhagwan. E inn demann depite Paul Bérenger kit lemisikl. Speaker, sa? Disloyal to the House. Don't question my authority. Seans ti sispann. A la repriz travo parlimanter, bann depite lopozision inn brandi bann pankart dan lemisikl. Speaker Lasanble Nasional dir ki se kontrer a regleman, bann depite lopozision finn nem avan ki travo anouvo sispandi. Seans parlimanter inn repran ver 2h30 avek trans kestion parlimanter. Apre poz dite, kan bann travay finn repran dan parlman, Speaker finn donn so ruling apre seans PNQ ki ti bien mouvmante. Mazorite bann manm lopozision napa pou kapav siez pou seans parlimanter sa mardi la. Bizin kone ki depite Rajesh Bhagwan finn named par Sooroojdev Phokeer ek apre mosion ki finn prezante par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, li finn sispann pou seans sa mardi la ek osi de prosenn seans, sof si li dimann exkiz. Ek bann manm lopozision finn zwenn lapres azordi, Xavier-Luc Duval finn revinn lor repons Premie Minis a so private notice question. Li finn osi komant desizion Speaker Lasanble Nasional konsernan sispansion plizier depite lopozision. Dan konferans de pres azordi tanto, bann manm lopozision finn koz lor Premie Minis a PNQ, Xavier-Luc Duval. Zot finn osi koz lor pertinans enn PNQ dan parlman dan sa letan difisil ekonomik mondial la. C'était un PNQ de grande importance pour le pays e mo pa ti pe atann mwa ditou, parski li totalman ilegal, parey kouma Kailash Purryag finn dir, li, ansien Speaker, li totalman ilegal ki'nn pase. Mo pa ti pe fer nanye dapre mwa ki pa allowed, pa otorize. Mo pe poz mo kestion siplemanter, tou mo kalm, mo pa pe insite personn, mo an drwa. Li kler ki Speaker la inn revinn dan enn vwayaz aletranze pir ki zame. Nou ti krwar inn ariv oba mem. Me azordi, lopozision parlimanter inn zwe so rol. Bann drwa enn depite parlman pou poz enn kestion siplemanter finn osi aborde. Apre seans mouvmante dan parlman, de manm gouvernman finn zwenn lapres azordi tanto. Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin finn deplor manier bann manm lopozision finn azir dan lemisikl azordi. Zot dir ki lopozision finn premedit zot aksion konsernan bann pankart ki zot finn amenn dan Lasanble Nasional. Ek an se ki konsern PNQ, Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin finn dir ki repons Premie Minis ti kler, direk ek kategorik. Zot finn invit bann manm lopozision vinn delavan avek bann prev. Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin finn toulede deplor fason fer de bann manm lopozision azordi dan Lasanble Nasional kan zot finn brandir bann pankart a linteryer lemisikl. Sa aksion la, selon Joe Lesjongard, li ti premedite. Nou deplor latitid de lopozision. Kifer nou dir nou deplor latitid de lopozision? Zot bann aksion ti premedite. Zot inn bien kalkil zot kou pou deranz le travo parlimanter, parski nou trouve k'a la fin, zot inn deza prepar zot pankart ki zot finn brandir a linteryer di parlman, me deza, de le depar, nou ti gagn nouvel ki zot pou azir ainsi. Pou Maneesh Gobin, bann azisman de bann manb lopozision azordi, zot pa fer oner a nou pei. Mwa osi, mo anvi denons bann azisman ki nou trouve, ki pa fer oner ditou o parlman. Pe prepar pankart, tousala pe vini. Pa pe fer oner ditou a sa pei la, seki nou pe trouve bann azisman lopozision. Li malere zot pe fer koumsa, pe met Moris sou le prozekter, bann obzervater etranze, bann pei, ki zot pou panse kan zot pe get sa kalite sinema la? Joe Lesjongard ki finn revinn lor PNQ, finn dir ki repons Premie Minis, li ti kategorik, kler ek direk. So repons, li enn repons kategorik e larepons se non. Setadir non, ni li, ni personn dot ki inn azir de par se instriksion, inn ena kit diskision ou aranzman avek enn tiers parti etranze an koneksion avek linstalasion ou litilizasion pou permet sniffing, intersepsion, monitoring ou lanrezistreman de trafik internet. Mo panse sa repons la, li rezim tou sa. Li kler e enn repons direk. Toulede manb gouvernman finn invit zot koleg lopozision pou vinn delavan avek bann prev konkre e pou al devan bann lotorite konpetan. Si dan lopozision, ki li le lider de lopozision, ki ninport ki manb de lopozision ena prev, rann zot prev piblik e al devan bann lotorite konpetan, donn bann linformasion ki zot ena an zot posesion pou kapav demar enn lanket an bonn e di form. Napa kasiet deryer liminite parlmanter pou fer bann akizision, ou napa lor radio koze pou fer bann akizasion osi grav ke sa kont enn Premie Minis e kont enn gouvernman. Alor, sa sinema ki zot inn fer zordi la, li pa fer oner a nou parlman. Mo reiter mo lapel a se ki pe blefe, mo dir zot, al delavan. Ena plizier otorite ki konserne, ki abilite a fer bann lanket, me lanket fer lor baz de bann fe e non di blef. Alor, si zot ena matier, al opre de bann otorite konpetan e fer zot deklarasion. Get repons Premie Minis de zordi, pena nanye ki pli kler ki sa. Zame pa finn ena tou se alegasion porte par le lider de lopozision dan so kestion. Langaz pe sanze la. Zot pe koz ti pou fer enn survey. Deza kelke zour apre la, langaz la pe sanze la. Vandredi, sete instal laparey, la zordi dir survey. Al tcheke. Ou pou trouve lezevennman kouma pou deroule la. Zot pou sanz langaz tre biento, e sa osi nou pou atann zot pli devan e nou pou denons zot. A enn kestion lapres an se ki konsern demars Speaker, Joe Lesjongard finn reponn ki li tenir a azir selon bann standing orders e pou fer zot respekte. Pankor ranbours bann fre pou evakiasion medikal ansien Premie Minis Navin Ramgoolam lane pase, enn som inpe plis ki 7 milion roupi, dapre Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Pandan Prime Minister's Question Time azordi, sef gouvernman finn reponn a bann kestion bann depite Dunnoo ek Nuckcheddy. Li finn dir ki malgre lasirans Parti Travayis, pankor ranbours sa som la. Pena okenn plan pou asir lasistans finansier ek bann lezot pou bann ansien Premie Minis pou bann tretman medikal aletranze. Neanmwin, bann demann zot konsidere lor enn baz ad hoc, repons Premie Minis lor de la Prime Minister's Question Time dan Lasanble Nasional sa mardi la. Pravind Kumar Jugnauth finn osi azoute ki depi 2019 a se zour, enn sel demann finn fer pou levakiasion medikal Dokter Navin Ramgoolam a New Delhi, demann ki finn aprouve par bann otorite morisienn. The request was made on 6th of September 2021 by one Mr. Daneshwar Damry for and on behalf of Dr. Navinchandra Ramgoolam, former Prime Minister, for the government to make an advance to meet the cost of the urgent medical evacuation of Dr. Ramgoolam to Delhi by a medical air ambulance. In view of the fact that the patient is a former Prime Minister and was reportedly in critical conditions, the request was acceded to and arrangements were immediately made for payment by the State Bank of Mauritius Limited through Kaluha Holdings Limited for the medical evacuation exercise. The financial assistance had been extended on the clear undertaking by Mr. Damry that he would reimburse the amount so advanced. The total amount involved in the medical evacuation stands at 156,675 US dollars. Repondan a enn kestion siplemanter depite Nuckcheddy, Premie Minis finn anonse ki malgre bann demann, bann reynion e bann diskision avek Dokter Damry, lasom di pa finn ankor regle malgre lasistans done. It was not only him that had given an undertaking. In fact, I don't want to go into the numerous public statements that have been made by members of the Labour Party, namely Honourable Assirvaden, Honourable Shakeel Mohamed, and others who have publicly stated that they would be reimbursing government and that this will be done shortly, and each time it will be done shortly. But as I have replied to an earlier supplementary question, so far there has been no reimbursement. Laktialite revini apre enn poz pib. Dan lot parti laktialite, sa mardi la, enn parti Kazern Santral finn pran dife yer swar. Se sirtou batiman ros deryer Line Barracks ki finn plis brile. Personn pa finn blese, me dapre enn premie konsta, bann dega materyel zot inportan. Lapolis finn ouver enn lanket. Andeor nou bann frontier, alor ki zot ti pe selebre fet nasional, sis dimoun finn perdi lavi dan Illinois, Chicago. Se enn zenes 22 an ki finn tir kout bal, 26 lezot dimoun finn blese, lapolis finn aret li. Bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la, sitiasion zeneral, enn antisiklonn ki pe evolie dan lesid Maskaregn ape mintenir letan fre lor nou rezion, bann niaz dan bann alize ape inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin, kapav osi ena lapli dan lesid, lest ek lor plato santral. Mare ot, 17 er 28 ek dime 5 er 11, mare bas, dime minwi 16 ek 11 er 45, soley pou leve dime gramatin, pre 7 er mwin 15 ek li pou al dormi dime tanto 17 er 43. Nou'nn ariv alafin sa biltin la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonne soirée. À très bientôt.